Who's hiding in the curtain? Ang ganda naman ni Pao, oh. Hi! High five! High five! Ah, pa? Sino yun? Eat mo na yan, Pao. Pao, eat mo na yan. Mar? Ay, si Ate Rabia din, nag-i-eat ng ano, oh. Ang ganda na. Andun sa'yo, andun, oh. Wait, I'll give you. I'll give you, ah. Yummy, yummy? Yummy, Rabia? Hmm? Oh, yan si Rabia, oh. Nag-i-eat ng, ano yan, potato. Yummy, yummy. More pa daw, oh, sabi. Yung isa dun, oh. Nakatingin, oh. Wait, bigyan ko kayo. Who's hiding in the curtain? Is that Rabia hiding in the curtain? Baby, yay! Oo, ayun po. Baby. Para kung matutulog na kayo ng baby. Ha? O, masira ang kamay. O, padidayin mo na yung baby. Give milk to baby. Dali, give milk. O, paano padidayin ng baby? Paano? Yun o, pinapadede niya. Itama mo, iayos mo. Kanyari. O, patulugin mo yung baby. Paano i-sleep ang baby? Paano i-sleep? O, paano i-sleep? Paano i-sleep yung baby? I-sleepin mo na yan. I-sleep ba yan? Ha? Ito. Ano? Kantahan mo yung baby. Kantahan mo. Dali. Kantahan mo na yung baby. Ayan. Padidayan niya daw yung baby. Padidayan mo. O, kantahan mo na. Kantahan mo yung baby. Ay, naku. Nalaglag. Kantahan mo yung baby. Sing a song, dali. Sing a song. Patulugin mo. O. Ano, kantahan mo na. O. Yelo niya yung baby. Love niya yung baby. O. Tulog na si baby, tutulog. Uy, kiss niya, oh. Ay, nangyari. Oh, tulog na yan, tulog na. Tulog ka na rin. Sleepy na yung baby, oh, sleepy. Wow. Sleepy na yan, tulog ka na. Oh, huwag mo na iangat yung mata. Shh. Tulog ka na rin daw, sabi ng baby. Oh, tulog ka na, tulog. Sleep ka na, sleep. Paano sleep? Paano sleep? Sleep ka na. Oh, palidayin niya pa yung baby. Ganda? Tulog ka na, tulog ka na. Sleep ka na doon. Dali na. Paano sleep? Paano sleep, Pao? Paano sleep? Sleep ka na. Si Pao naman, sleep din. Pao. Oy, naku, mundagan yung baby. Kawawa yan. Sleep ka na, sleep. Oo, kawawa naman. Oo. Sleep ka na, uy. Oh, count ka, count. Count na lang, count. Paano count? Opaw. Opaw, count. Paano count? Opaw. Nag-iisip po siya. Count na. Count, 1, 2, 3. Oh, count. Oh, paano? 1. Oh. 2. Oh, sunod. 3. Oh. Ano pa?
Ay, hanggang 3 lang? Ano pa? Pau! Pau, count ka pa. Anong sunod sa 3? Sabi lang ko sa napulit. Eyes, nose, teeth, ears, mouth, teeth, galing ah. Smile.